Cen oc. Cen aac, fu'hei aac, zeiv dingc aac, weic wuov nyei louc. Yie loz naamh, yie nyei zingh ziangx oc, sorng oc. Naamh nyanc aac, mouz caaiv aac, jaax mouz nyei ziouv nyouv zaaiv mouz loz fou, mouz ziouv oc, weic oc. Cen oc, cen aac, liangx yunv ging korv jiepv nyei nyei taux cin se yiem loz yunh doix wuic oc, buangh oc, buangh jienv cien wuov naaiv nyei liangx nyei hinv oc, orn loz jaax maaih weic zeiv njiec nor yoc. Cen oc, จริงๆ รักผู้หญิงนี้ก็ไม่สน เรามันคนจน แม่หน้ามนจึงไม่มอง เราคนจนอะไร อะไร อะไรก็ สาวก็ไม่มอง เพราะเราจนกระเป๋าแบน คนรวยรวยเขาคงซื้อน้องด้วยเงินแสน เรามันคนจนคงไม่ได้ต้องเป็นแฟน คนมีเงินเขาขี่รถเป็นรถแล่น เราขี่หลังควายตามท้องนามันน่าขำ ฝนตกมาต้องไถนาดำนาดำ งานจะหนักไม่หวั่น ทำทั้งวันแต่เช้ายันค่ำ ถึงจะเหนื่อยแค่ไหน ทำเรื่อยไปไม่บ่นสักคำ โถ่เอ้ยเวรกรรม ไม่ทำก็ไม่มีกิน โอ้โชคชะตาวาสนาเราเกิดมาจน คิดขึ้นมาน้ำตามันไหลริน จะมีสาวใดสนใจรักไม่สูญสิ้น ขอเป็นทาสเธอ จะรักเธอเพียงคนเดียว รวยรวยเขาคงซื้อน้องด้วยเงินแสน เรามันคนจนคงไม่ได้น้องเป็นแฟน คนมีเงินเขาขี่รถเป็นรถแล่น เราขี่หลังควายตามท้องนามันน่าขัน ฝนตกมาต้องไถนาดำนาดำ หนักไม่หวั่น ทำทั้งวันแต่เช้ายันค่ำ ถึงจะเหนื่อยแค่ไหน ทำเรื่อยไปไม่บ่นสักคำ โธ่เอ๋ยเวรกรรม ไม่ทำก็ไม่มีกิน โอ้โชคชะตา วาสนาเราเกิดมาจน คิดขึ้นมา น้ำตามันไหลริน จะมีสาวใดสนใจรักไม่สูญสิ้น ขอเป็นทาสเธอ จะรักเธอเป็นคนเดี Mbuo muangx tov mbuo mbaix bun ninh mbuo oc. Tov zuiz camv wuov ih muonz yie maiv gorngv waac la'guav mbuo oc. Wuov, yie duqv zien nor gengh mv haih gorngv jiex wuov dauh lorqc. Ninh nor wuov yaac mv lunx yaac mv gox oc. Ninh nor gorngv waac daaih zuqc zuiz mienh muoz doic camv. Tov mbuo guangc bun yie ndaangc. Gorngv haaix nyungc yie gorngv naaiv mv zeiz nor, tov mbuo mv duqv gorngv doqc oc. Tov mbuo longc hnyouv nyei njaaux yie, yie a'hneiv nyei wuov, yie zipv daaih ninh nqa'haav hingv wuov, doix zuqc haih maaih ziangh hoc mbuo aengx tengx wuov nzaaux dorc haic nor, se yie haih tiuv dorh mingh longc longc mingh. Tov zuiz ndaangc, tov mbuo guangc bun yie, tov mbuo mv duqv gorngv doqc. Yie mbuo gorngv waac mienh naaiv, yie mbuo mv zeiz gorngv hnangv nor, a'hneiv nyei tengx doic hnangv wuov. Waac naaiv mbuo yaac mv zeiz hoqc daaih baac daaih nyungc dorngx oc. Ninh nor haih gorngv dorngc camv nyei. Mbuo mienh nyei nzaangc nor haiz fiev daaih yaac maaih deix caux janx nyei mv doix oc. Gorngv mbuox jangc dorn mbuox maaih deix gorngv daaih dorngc, tov mbuo njaaux, tov mbuo mbuox yie mbuo haih tiuv haih goiv nyei. Wuov, yietc liuz benx i hmuangv, yie se benx i hmuangv, mv gunv gorngv maaih nzauh maaih haaix nyungc hoic mbuo fai orn mbuo hnyouv, maaih i dauh mienh naaic, yietc liuz daaih maaih lamh kaux, maaih lamh caangh laangh, maaih lamh mingh nor nyanc, maaih lamh nor biauv yiem, maaih lamh mingh nziaauc, maaih baengh orn nziaauc. Nduov nyei, wuov chen wuov mbuo duqv daaih se gorngv jienv nyei oc. Yietc liuz yietc seix hnamv, yietc liuz yietc seix nongc, benx zuqc se yietc liuz yietc seix nyei cai-doix. Ih hnoi se ninh mbuo nyei cai-doix, mv deix cai-doix nyei hnoi. Tov mbuo mbaix buoz bun naaiv siang-mbuangz se Faam Meix, Bienh Faam Meix. Siang-laangh se Bienh Siouc Fouv. Tov mbuo mbaix nzangv bun ninh mbuo oc. Ih hnoi naaiv se ninh mbuo i hmuangv nyei hnoi. Yaac a'hneiv nyei nduov bun ninh mbuo nyei domh mienh oc. Siang-mbuangz nyei maa se Bienh Meix Seng. Siang-laangh nyei domh mienh se nduov, ninh die nyei mbuox se wuov Bienh Jiem Fouv. Ninh maa se Bienh Faam Dorngh. Tov mbuo mbaix buoz bun ninh mbuo i hmuangv caux jienv oc. Liuz ih muonz naaiv se yie mbuo gorngv waac nyei nyanc hnaangx, mbuo jiex mbuo jiex daaih mv duqv buangh nzoih oc. Liuz yie tov ninh mbuo yietc zungv, yie gorngv ninh mbuo, ninh mbuo mbuox tov ninh mbuo faaux mv jiex daaih caux jienv yie buangh daaih mienh muoz doic oc. Tov wuov Leiz Feix Seng faaux mv jiex. Leiz Zanc Jien, Bienh Wuonh Zou Seng, Leiz Hlo Liemh Jien caux jienv oc. Ih muonz se mbuo maaih biaa dauh oc. Yiem naaiv gorngv waac caux mbuo nziaauc zeiz, longc wuov mbuo yaac zeiz nyei. Wuov, tov wuov jangc dorn wuov jang gorngv mbuo mbuox tov mbuo faaux mv jiex dauh oc. Hnangv yie gorngv nor, wuov dorh nzengc hitv deix wuov maaih camv nyungc nyauv daaih nor, mbuo mv haih duqv yietc zungv, zungv daaih buangh mienh muoz doic nor, mbuo se yietc zungv daaih buangh daaih mbuo oc. Kelly May. I'm very happy to be here tonight as part of one of the MCs for this wonderful celebration, the unity of two awesome couples as they start their marriage. From my right and my left, tonight, these are the gentlemen and ladies that will be hosting the event up here. I just wanted to briefly introduce them to the group. The individuals here are Lei Fei Seng, I should say Lee, I apologize, Lee Fei Seng, Lee Zan Jiem, Seipan Wen Zou, Lee Wen Liam. I'm gonna let them say a couple words before they step down. Okay. Not yet, they say. Laengz zingh mienh muoz mbuo yietc zungv yiem go yiem fatv ih hnoi daaih naaiv hoc mbuo nyei siang-mienh, mv doix siang-mienh, liuz mbuo yaac laengz zingh ndau wuov ninh mbuo domh mienh caux Caux a'hneiv haic bun ninh nyei domh mienh mbuo yietc zungv, ndau wuov ih hnoi ninh mbuo duqv zipv cien, duqv fungx cien, ndau wuov mbuo daaih naaiv caux jienv ninh mbuo, ndau wuov a'hneiv bun ninh mbuo houc ninh mbuo yiem norm ndau wuov yinh zong. Ndau wuov faam nziex aac, ndau wuov faam youz aac, ih hnoi naaiv mbuo nyei kuv hnoi kuv ziangh hoc, ndau wuov mbuo mangc gaax mbuo nyei hnamv, mangc gaax mienh muoz nyei hnamv dorh daaih bun mbuo. Liuz mbuo yaac a'hneiv haic bun meih mbuo yietc zungv. Liuz caux a'hneiv ndau wuov bun meih nyei cien-ceqv, meih nyei domh mienh, maaih mienh camv-camv daaih houc meih mbuo nyei ndau wuov i hmuangv dorng jaa zoux seix nyei ndau wuov zipv. Liuz ndau wuov yie aengx gorngv dien jiex ndaangc aqv, dangh ndau wuov yie mbuo maaih gorngv waac dorngc lo haic, ndau wuov gorngv mbuox gorngv mv zuqc liuz nor tov zuiz. Caux ih hnoi yie yiem naaiv faaux naaiv daaih gorngv waac, yie yaac tov ziqc zuiz meih mbuo zuangx mienh camv. Ndau wuov maaih ziex dauh yiem naaiv gu'nyuoz audience gauh ndau wuov mbiaangc yaac gauh haih zoux mv baac maiv haih fungc zoux nyei cing-jaa maac mbuo, naaiv Meix Seng cing-jaa maac mbuo yiem wuov jiex laangz caux yie mbuo juangc laangz yiem. Ninh yaac maiv mangc faix yie mbuo yietc zungv, heuc yie mbuo ih hnoi yietc zungv daaih caux jienv ninh houc ninh nyei ndau wuov laangh, ninh nyei sieqv nyei cing-jaa yinh, aengx dauh tengx ninh ndau wuov gorngv waac ziqc zuiz meih mbuo mienh camv yietc zungv oc. Laengz zingh oc. Ndau wuov, ninh mbuo jangx daaih hitv dangh ninh mbuo gorngv ziangh hoc ndaauv nyei ninh mbuo daaih gorngv waac buangh mbuo nor. Tov zuiz camv ndau wuov, zien-zien nor, yie mbuo ih dangh naaiv gamh nziex deix nyei lorqc. Yie mbenc daaih gorngv wuov daaih taux ndau wuov, setv mueiz fai mbu'ndongx wuov njapc qangx wuov tengx deix baav nor orqc. Liuz nor ndau wuov, mv baac se ndau wuov paaiv daaih gorngv yaac yie mbuo i dauh sieqv dorn mingh ndaangc liuz nor, mv baac ga'bangc se maaih i dauh sieqv dorn naaic gauh mv gamh nziex deix gorngv yietc dauh nor mv hiuv duqv hnangv nor zoux. Ndau wuov hnangv domh mienh gorngv nor orqc, ndau wuov yie mbuo mv gorngv yie mbuo haih, yie mbuo se ndau wuov tengx doic, ndau wuov hnamv muoz-doic, hnamv ndau wuov a'nziaauc doic, ninh mbuo daaih tengx doic hnangv. Ndau wuov tov mbuo guangc bun yie mbuo. Ih hnoi se ndau wuov nyanc laengz zingh. Guv hnoi wuov, Meix Seng mbuo yaac se daaih mbuo ganh fun, ninh zoux dauh sieqv wuov, Jiem-Fouv Cing-Jaa, nauz mbuo yaac maaih dauh dorn. Ninh mbuo i bung maaih yiemh yunh, jueiv maaih yiemh yunh gapv jienv dorng jaa nyei hnoi. Ninh mbuo cingx daaih buangh duqv meih mbuo hmz bung luoqc nzunc yiem go yiem fatv yietc zungv daaih houc ninh mbuo mv deix i hmuangv. Laengz zingh meih mbuo cing-jaa. Ndau wuov nyei yiem go yaac maaih, yiem fatv yaac maaih, yiem haaix ndau yaac maaih, gorngv maiv nzengc. Daaih hiuv duqv gorngv laengz zingh mbuo daaih houc ninh mbuo mv deix mv doix mienh. Dorng jaa ga'hingv mbuo, buangh ninh mbuo ga'hingv bun ninh mbuo hnamv doic. Yie zoux ndau wuov tengx hnangv. Ziex mbuo mienh aqv, dongh ih zanc mv dauh ninh se aengx gorngv ih gaax, ninh gorngv duqv yietc joux daaih bun ndau wuov nyei mbuo cing-jaa doic yiem go yiem fatv naaiv nyei ziex mbuo mienh dongh mv dauh. Laengz zingh mbuo yietc zungv camv daaih yiem fatv yiem go daaih caux yie mbuo nyei nziex dorng jaa. Laengz zingh mbuo yietc zungv daaih hoc ninh mbuo i hmuangv. Okay, let me begin. I want to thank the bride and the groom for allowing us to be a part of this wedding. Congratulations. May you bless with prosperity, wealth, and health. Let's raise your glass and toast to the bride and groom. And I want to thank the parents of the bride and groom. Thank you for having this wedding for them. Thank you. Laengz zingh ninh mienh lunx mienh maaih ninh gorngv duqv yaac nyei. Naaiv mbuo se haaix dauh ninh gorngv mienh waac janx waac haaix dauh zorqv hiuv nyei oc. Laengz zingh mbuo. Ninh zoux mbuo mienh lunx, ninh nduov nyei, ninh mv baac gorngv duqv mbuo naaiv gauh wenc ninh wuov haih aqv. Se laengz zingh meih mbuo yietc zungv. Laengz zingh mbuo wuov Fairfield mienh nduov zoux lai zaang hnaangx nor kuv nyei. Mbuo jangx mbuo gorngv nor maiv mienh daaih mbuox mbuo, yie mbuo nyanc yie mbuo haiz kuv nyei, laengz zingh taux mbuo aengx zoux oc. Ok, maah, mbuo daaih aengx buangh se nyei se yie mbuo yaac maiv haih gorngv camv nyei se wuov gorngv nzengc njiec naaiv nzoih wuov nyei torqv deix nyanc oc mbuo. Daaih mbuo daaih aengx buangh. Laengz zingh camv oc, laengz zingh ndau wuov nzoih oc, caux jienv ndau wuov Sux Guangv, caux jienv wuov Naaiv Meix faaux naaiv gorngv waac buangh naaiv siang-laangh caux siang-mborngz, laengz zingh oc. Tov mbuo mbaix nzunc buoz bun ninh mbuo oc. A'jang nziouv mv jangx gorngv ndaangc mbuox mbuo oc, wuov yiem mbuo dieh naaic maaih zeiv nyei, ndau wuov gorngv taux nyanc hnaangx nyei ziangh hoc oc. Janx ninh wuov mbenc lai-hnaangx la'haaix nor, ninh mbuo gorngv ziangx wuov hopv mong deix dorngx lorqc nyei nor. Maaih hnyouv yiem dieh ndau wuov maaih lai-sui, maaih orv sui oc, ndau wuov norm somc la'haaix gunv tov mienh muoz-doic gunv wuov koi norm somc la'haaix hopv, hopv diuv la'haaix oc. Lanc jienv ga'naaiv ndaangc yaac mv dungx huaang, maaih maanc nziaauc ndau wuov. Buatc ninh mbuo naaiv zeiv naaiv mbenc daaih camv nyungc lai nyei, ndau wuov maaih 10 nyungc lai oc. Hopv mong keng nor tov zuiz oc. Ndau wuov se bun mbuo maaih ziangh hoc lauh deix aengx gauh gorngv waac buangh mienh muoz-doic oc. Daaih hopv mong keng ninh mbuo dorh lai-hnaangx cuotv nor, ninh ndau maaih yiem wuov dieh wuov mbuo eix duqv nyanc tov mbuo koi daaih nyanc naaiv gorngv wuom la'haaix, wuom hopv la'haaix oc, diuv la'haaix naaic mbuo eix duqv haaix nyungc maaih nor tov mbuo mbuox zoux gong mienh oc. Ladies and gentlemen, there are snacks on the table, so please help yourself. There's the mustard green sauerkraut, and there's lamb, some rice, soda, and the hard liquor stuff. So please help yourself. The dinner will be served tonight at 6:30. They're a little bit delayed on the time. We have tons of people here, so you can understand the magnitude of the work that they have to prepare for us tonight for the meal. So I thank all of you for your patience and for the delay of the dinner tonight. Liuz jiex daaih mbuo maiv guangc ziangh hoc oc. Liuz nor yie tov ndau wuov mbuo yietc zungv ndau wuov zipv taux i bung domh mienh oc. Ndau wuov naaiv fungx cien nyei ndau wuov domh mienh se Bienh Meix Seng. Zipv cien nyei ziouv se ndau wuov Bienh ndau wuov Jiem Fouv caux Bienh Faam Dorngh. Meih mbuo yietc zungv mbaix buoz ndau wuov hlo-hlo nyei ndau wuov zipv naaiv ninh mbuo i bung domh mienh oc. Laengz zingh meih mbuo mienh muoz, ndau wuov cing-jaa bung, ziex dauh, yie lorqc hlo lorqc faix yietc zungv fih hnangv jangx sieqv. Laengz zingh taux ih hnoi taux fu'jueiv dorng jaa ih hnoi laengz zingh mienh muoz guangc ziangh hoc daaih tengx longc fu'jueiv duqv buatc meih mbuo yaac zingh wuov longx hnyouv. Laengz zingh haaix dauh cing-jaa bung wuov dauh yaac wuov tongx juangc jienv daaih hoc zingh fu'jueiv a'hneiv haic. Wuov jiex daaih taux yie mbuo ganh mv bung nyei yaac maiv dungx ziex dauh wuov daaih tengx yie mbuo mbenc nyei. Laengz zingh maaih ziex dauh, maaih deix mienh muoz yiem go yaac maaih, yiem fatv yaac maaih. Wuov dorh zinh nyaanh daaih jaax jouh daaih tengx yie mbuo hoc fu'jueiv, liuz hoc liuz fu'jueiv mbuo, wuov ziangh mienh benx seix yaac mbuo mienh muoz ziex dauh cing-jaa bung yaac se deix dauh dauh bun ninh nqa'haav hingv buatc gaax duqv gaax camv jiex. Yie maiv gorngv nyei, gorngv mbu'naaiv. Naaiv taux nyei auv naaiv jaa maac naaiv, wuov Faam Dorngh daaih naaiv ninh gorngv waac mv nangc mbui daaih nor, ninh maiv gorngv aqv. Wuov bun nyaanh nyei maa gorngv, bun cing-jaa gorngv. Ndau wuov cing-jaa naaic ninh za'naaic ndau wuov kouv haic, ninh za'naaic gorngv waac mv mbui. Gorngv waac mv mbui nor, ninh yaac mv duqv gorngv waac bun mbuo yietc zungv mienh camv. Yie yaac daaih laengz zingh haic. Da'yietv yie laengz zingh nyei cing-jaa fouv, cing-jaa faam. Ninh mbuo yaac se daaih taux fu'jueiv dorng jaa, ninh mbuo yaac daaih maiv mba'nziu daaih bun wuov dauh weiv caux yie mbuo yiem. Yie yaac a'hneiv haic nyei. Laengz zingh taux mbuo yietc zungv cing-jaa yiem go yiem fatv, yiem wuov jiex Portland, yiem wuov ndau Redding nyei muoz-doic, Sacramento, North Highland caux Richmond, Oakland, Fairfield muoz-doic, San Jose caux ndiev Fresno caux Visalia nyei yietc zungv muoz-doic oc. Laengz zingh mbuo daaih houc mbuo fu'jueiv. Wuov zoux daaih yaac mv yaauc, yaac laengz zingh mbuo cuotv jauv yaac mbuo daaih oix zuqc wuov jaax jienv jouh daaih yaac laengz zingh camv jiex. Yaac maiv maaih nyungc wuov haih dapc ziec duqv jiex mbuo nyei zingh nyeic. Daaih dongh naaiv laengz zingh mv deix. Aengx laengz zingh taux cing-jaa nyei mienh muoz-doic zoux gong kouv gau, yie mbuo naaic gorngv horpc jienv caux jienv zoux mv baac mv haih liuz, horpc nduov nyei haaix nyungc yaac cing-jaa mbuo mv bung muoz-doic ganh hmuangx doic zouv nzengc zoux nzengc aqv. Liuz laengz zingh camv haic mbuo zoux gong nyei mienh oc. Mv maaih hnyouv dapc ziec mbuo nduov nyei daaih baeqc waac laengz zingh mbuo hnangv. Nduov nyei laengz zingh mbuo yietc zungv daaih nyanc janx nyei ga'naaiv yaac mv benx nyanc yaac mv haih zoux mv cuotv aqv, mv haih fungc zoux. Nduov nyei tov mbuo daaih yaac se daaih nzuonx yaac daaih nduov baengh orn nyei, diuc diuc nyei nzuonx duqv taux biauv, laengz zingh camv jiex oc. I believe one or two sheets of paper on the table that's for dedication of songs. You can request any singer you want. The band, of course, is HL Production, the awesome band here that will be entertaining us tonight. You can use that. You can do it individually, you can do it as a group, you can do it as a table, however you would like to do that. Also, to my left, there is a beautiful lady. Her name is Destiny. She's here to assist you with it if you need any assistance with it. Once you complete that form, we ask that you bring it to Destiny. She'll log it. The dedication is not based on the dollar amount, but by when the envelope or the dedication sheet arrives to her table. Again, if you need additional sheets, she has them. Aengx gorngv diqv dien oix jangx la'kungv gorngv nduov wuov, fongc horc zeiv naaic se mv ei zinh nyaanh oc. Tov zuiz camv nduov wuov ei gorngv wuov haaix dauh dorh taux ndaangc mingh bun wuov Destiny nor ninh ei naaic. Yie dorh mingh ndaangc wuov feix sing nor yie nyei la'maaz naaic mingh ndaangc orqc hnangv nor. Nduov wuov se mv ei zinh nyaanh. Gorngv wuov mienh muoz-doic mbuo an 1000, 2000, yie an 20 ndorn mv baac yie mingh ndaangc nor yie daaih duqv mingh ndaangc mienh mv zeiz ei zinh nyaanh oc. Se gorngv daaih naaic gorngv wuov bun mienh muoz yietc zungv hiuv duqv. Yie se maiv zeiz wuic jiex nyungc dorngx. Ih zanc mbuo yaac maaih fun doic taux ninh nyei nduov wuov dorng jaa nyei muonz, se lo heuc faaux daaih gorngv se nduov wuov maaih gorngv nziex dangh gorngv maaih zuiz zuiz mbuo yietc zungv sen daaih nduov wuov tov mbuo guangc nqoi. Da'yietv a'hneiv longc hnyouv taux mbuo nduov wuov yietc zungv nduov wuov nyei dorc mbuo mbuox daaih nyei caux wuov cing-jaa weiv mbuo, ninh mbuo mbuox daaih nyei kaeqv yietc zungv. A'hneiv mbuo dorh jienv mbuo nyei fuqv-loqc, dorh jienv mbuo nyei zinh nyaanh daaih liuz nyei wuov hoc liuz dauh fun mbuo i hmuangv. Mbuo daaih yaac taux dorngx nzuonx yaac taux biauv, mbuo daaih longc yietc ndorn nqa'haav hingv bun mbuo zornc daaih ziex baeqv ndorn, ziex cin ziex waanc ndorn. Yie yaac maiv haih gorngv camv oc, se daaih gorngv diqv dien nzengc mba'naaiv liuz, wuov bun nyei gorx gorngv mborqv mengh douc. Hello. Tov zuiz oc, wuov yaac mv duqv diem duqv goiv zuqc gorngv waac nor, mv duqv gorngv mbenc maaih wuov mv baac hnangv janx zanc gorngv nor, gorngv tov laengz zingh wuov mienh muoz zaangc bung-cien yietc bung-ceiv, gorngv mv mangc faix wuov dauh muoc ninh mbuox taux mbuo yaac gorngv guangc jienv mbuo nyei kuv ziangh hoc dorh nyaanh jaax jiuh daaih taux naaiv daaih houc yietc dauh fun mbuo, laengz zingh camv jiex bun mbuo. Gorngv ih hnoi mbuo daaih yaac bun ninh mbuo longx nzuonx yaac baengh orn nyei. Jiex daaih yie se yaac gorngv nzengc cingv daaih kaeqv yaac gorngv yietc zungv daaih doz jiu waac gorngv oc. Wuov se gorngv mbuo guangc ziangh hoc daaih cing-jaa luoqc bung haaix bung yaac mv gorngv aqv. Se gorngv laengz zingh bun mbuo yietc zungv hnangv, yaac maiv haih zuqc duqv nyungc gorngv. Wuov se gorngv jiex daaih gorngv joux bun wuov dauh guaav fun mbuo ih hnoi naaiv kuv hnoi kuv ziangh hoc 10 hlaax saeng-yietv kuv hnoi, bun mbuo i hmuangv longc jienv nqa'haav hingv. Gorngv ziangh mienh benx seix, ziangh jaa benx dorngx, cong-mengh duqv dorn duqv jueiv, cong-mengh fuqv-gueix lienh liz, guaix qaqv zeiv-fun, gorngv diuc diuc bun ninh mbuo i hmuangv longc jienv cing gitv baengh orn. Yaac mv haih gorngv hnyouv oc. Laengz zingh bun mbuo yietc zuangx hnangv wuov. Gorngv bun mbuo yietc zungv daaih mienh se baengh orn oc, daaih taux hiaang nzuonx taux oc, daaih cing yunh mienh faix nzuonx yunh mouc njiec sien, daaih duqv fuqv nzuonx duqv loqc. Gorngv yaac mv haih gorngv hnyouv se gorngv njiec mbuo naaiv tov laengz zingh. Nduov, tov laengz zingh mbuo mienh muoz cien-ceqv oc. Da'yietv laengz zingh bun taux yie dauh fun Meix Seng, caux nyei i dauh fun A'kaeqv, Wuonh Siouc caux Wuonh Zou. Yie zoux zuqc ninh mbuo nyei diex. Yie caux Wuonh Seng naaiv yaac bueiv doic nyei, duqv nauz nauz doic, siouc liemh yiem nzoih ndau, ziex dauh. Yie mv haih gorngv haaix nyungc mv baac tov laengz zingh bun taux wuov Meix nyei cing-jaa fouv mbuo bung mienh muoz cien-ceqv aac, mbuo guangc ziangh hnoi gong, ziangh hnoi gong, mbenc mv nqemh gorngv taux gorngv yie mbuo maaih daaih guaav fun, mbuo mv nqemh lorz buatc, dorn caux sieqv lorz buatc. Nqa'haav hingv bun mbuo dorng jienv jaa, zoux mienh zoux seix, diuc diuc haengh wangc aac, bun mbuo jouh naamh jouh nyouz yaac cing gitv. Jiex daaih cing-jaa mv bung nyei mienh muoz cien-ceqv yaac, dauh dauh bun ninh mbuo baengh orn kuh yiem kuh nyanc nyei. Lomh nzoih guaav fun, mv benx lomh nzoih dorh lomh nzoih nziaaux, nqa'haav hingv naaic cong-mengh mienh liuz duqv doqc sou, fu'jueiv duqv daaih doqc sou, cong-mengh mienh liuz goiv jiex zornc mienh, diuh diuh haih bun mbuo haih wangc horpc jaa mienh huv dauh baengh orn taux aqv. Tov laengz zingh. Ih ndau wuov aengx tov ndau wuov mbuo yietc zungv aengx mbaix buoz zipv buangh naaiv taux bung mienh oc, Wuonh Seng Liemh oc, yiem wuov Sacramento naaiv. Tov Wuonh Seng Liemh gorx tov meih faaux naaiv daaih gorngv waac oc. Longx daic aqv. Wuov, yie buoz waaic, gaux waaic mv baac ih muonz naaiv haic, wuov gaux longx daic aqv. Wuov, tov laengz zingh, wuov mbuo i dauh, wuov zipv yie taux naaiv gorngv waac. Aengx tov laengz zingh taux aa zanc seng, aa meix seng, taux kaeqv, wuov, aa kaeqv mbuo juangc ndaaih hnangv mv juangc koiv. Aa meix seng, aa zanc seng juangc ndaaih koiv daaih mienh. Yie laengz zingh jiex mbuo, wuov ih muonz mbuo yie taux naaiv gorngv waac. Hnangv yie gorngv nor, wuov, yie ziangh duqv 60 ziepc zangv mi'aqv, lengh aqv. Liuz zungv butv gorx-baengc, zungv daic aqv. Yaac maiv daic, tiux ndortv, douz buov tiux ndortv cuotv daaih yaac mv daic. Liuz nzunc hnoi, wuov, ih muonz duqv daaih buangh doic mbuo guaav gunv. Yie laengz zingh, wuov, Jiem-Fouv, cingx jaa luoqc bung taux yie naaic, meih buatc lauh haic aqv. Yie laaic duqv ndau mienh nor. Naaic se zinh ndaangc yiem Janx-Lauv Deic-Bung yaac buatc jiex, juangc jienv dorngx hueic maiv kuex, njaaux taux Janx-Taiv Bung nyei norm baenx jiex ninh gen, duqv buatc jiex mv hiuv duqv Jiem-Fouv. Ih muonz se buatc ninh, hiuv duqv ninh Jiem-Fouv gorngv, gorngv meih se gorngv ninh nyei cing jaa baam nor, duqv dauh go mienh nor, ninh mbuo liuz zoih weiv nyei dorc. Wuov laengz zingh, ih muonz aah, yie zuqc gorngv waac longx nyei bun mbuo. Yie laengz zingh taux Faam Weiv Bung gorx doic, juoh doic. Wuov, aengx laengz zingh taux wuov, wuov maengx cing jaa fouv. Meih zoux mv nzunc naaic, meih maiv seng daaih nor, meih zoux zuqc fun mi'aqv, lomh nzoih bienh mienh mv baac meih mv maaih duqv gauh hlo yie aqv. Hnangv gorngv nor, zinh ndaangc naaic, hiuv duqv nyei mv baac leih meih yiem fai fiuv yie mbuo nyei naaiv daaih liuz, leih go daaih liuz, yaac go daaih, m'nqorngv famv mv gaux. Haiz lauh mv baac mv duqv nyei, mv duqv daaih. Mv nzunc yie naaiv mingh yie heuc meih zoux cing jaa bun, ei meih seng, longx hnyouv jiex mbuo i hmuangv duqv dorn duqv jueiv, mbuo maeqv mba'nziu daaih, bieqc meix bung gorngv yangh lauh sung dong, hnangv gorngv zuqc zeih taux zuqc hnyouv muotv. Yie longx hnyouv haic, a'zanc se mbuo, kaeqv mbuo, mbuo juangc domh mienh daaih nyei mienh, longx hnyouv mbuo bun yie gorngv waac. Yie laengz buang jienv mbuo, faam weiv mbuo i hmuangv yiem naaiv mingh dorng jienv jaa zoux seix, zuqc hnamv yietc seix mienh zoux naaic. Mbuo maaih nduqc norm seix, hnamv maiv i norm seix. Mbuo zoux haaix nyungc aac, i hmuangv zuqc tunh jiex. Domh mienh yaac mv maaih diex, maaih nduqc dauh maac, maaih nauz doic hnangv. Nauz doic haaix nyungc aac hngongx, domh mienh yaac hngongx, nduqc dauh maac mv hiuv duqv haaix nyungc. Zuqc mangc mbuo, fu'jueiv, siex laangh maeqv mba'nziu. Meih nyei die zungv maeqv duqv mba'nziu daaih bun meih seng daaih zoux laangh. Meih yaac zuqc maeqv mba'nziu goux longx meih nyei maa, goux longx mbuo nyei m'nqauz doic. Longx hnyouv camv bun mbuo i hmuangv dorng jienv jaa zoux seix mingh nqa'haav hingv aac, ziangh mienh benx seix, ziangh jaa benx houx, ziangh ndiangx benx gemh. Hnangv mbuo gorngv nor, duqv dorn juoqv dauh, juoqv dauh daaih caux ziouc dingh, duqv sieqv juoqv dauh daaih caux ziouc dingh. Dauh dauh guai, dauh dauh maaih cong-mengh, dauh dauh lienh leiz, seng zong jiex zouv nyei jauv, nyungc-nyungc bun mbuo longx jiex. Ih muonz naaiv zuangx mienh daaih naaiv, feix baeqv mienh daaih naaiv zoux witness mangc mbuo m'zing naaic, ziex waanc norm m'zing daaih mangc mbuo ih muonz naaic. Mbuo zoux duqv benx mienh yaac dongh ih muonz mingh aqv, mangc mbuo zoux aqv. Mv benx mbuo mv horpc hnyouv yaac ih muonz aac. Yie oix bun mbuo Ndau wuov i hmuangv cuotv jiex siang sen tongx lungz hiaangx cueiv gong-cuotv, juangc mba'nziu ziangh, juangc hnyouv ziangh, juangc jieqv buoz-zaux, juangc norm ga'baaux, mingh haaix ndau yaac oix longc nyaanh zuqc tov auv, auv zoux ziouv. Aeqv, meih mingh zoux laangh mv zuqc meih zoux ziouv, auv zuqc mbuox meih, zuqc lorz meih. Ndau wuov longc nyaanh mv duqv longc i norm ga'baaux, longc yietc norm hnangv. Aeqv, mbuo se zoux duqv benx mienh, longc i norm naaic mbuo zoux mv benx mienh, longc i norm naaic mbuo maaih dorngx sai jaax camv. Yie gorngv mbuox naaiv, buang ginv mbuo cing-jaa yietc zungv daaih, yietc zungv longx, yietc zungv baengh orn, daaih taux hiaang nzuonx taux oqv, daaih cing yunh nzie guaax nzuonx yunh nzie sien, dauh dauh longx, dauh dauh maaih fing maaih zopv liuz, yietc liuz hengh waangc, yietc liuz longx. Yie zungv zoux buov liuz mv daic liuz, yie hnamv daaih mbuo yietc dauh yaac mv daic, zuqc taux yie ziangh taux fih hnangv. Laengz zingh gorngv mbuox naaiv buang ginv a'hmeic mbuo, ndau wuov aa zanc mbuo, ndau wuov gaeqv mbuo, taux buang weiv mbuo, buangh doic dauh dauh longx oc. Daaih buang siang-laangh siang-muangx caux mbuo yaac ndau wuov duqv haiz fih hnangv, mbuo yaac longx hnyouv fih hnangv. Laengz zingh tov meih mbuo yietc zungv mbaih buoz mbuo mbui nyei bun ninh oc. Laengz zingh yaac ong aac. Liuz jiex daaih mbuo maiv guangc ziangh hoc, liuz nor mbuo nyanc hnaangx ziangh hoc yaac lamh deix taux aqv. Maaih deix yaac camv ndau wuov hnamv daaih hnyouv sie oc. Ndau wuov liuz nor naaiv gorngv waac mienh aengx maaih camv dauh nyei oc. Yie tov meih mbuo yietc zungv caux jienv yie mbaih buoz zipv taux ih zanc dauh naaiv kuv kaeqv. Ninh nyei mbuox se ndau wuov Zeuz Gueih Zoih yiem Oakland oc. Ninh ndau wuov ninh nyei gong naaic ninh se duqv goux jiex mbuo mienh oc, yiem wuov Lemh Gauh wuov bung wuov, ndau wuov former president. Yie tov meih mbuo yietc zungv mbaih buoz zipv taux naaiv zanc jien nauz Gueih Zoih naaiv oc. Longx hnyouv haic oc. Yie a'jang daaih nyei wuov, liuz nyaam yaac gorngv nyei, yie a'jang ninh gorngv heuc zanc nauz naaiv nyei fu'jueiv mbuo heuc zanc jien oc. Yie Zeuz Gueih Zoih. Haiz daaih nyei wuov, a'meix da'yietv yie tov laengz zingh taux yie mbuo a'meix seng oc. A'meix aac, meih gengh daaih nyei wuov maaih maengc nyei, daaih nyei wuov ziux duqv laangh, haih duqv laangh daaih maaih sieqv yaac daaih nyei wuov meih nyei sieqv dorh daaih zoux yie mbuo sieqv, yie mbuo daaih nyei wuov zoux youh diex, gorngv daaih meih mbuo yaac mv mangc faix yaac mv la'kuqv yie mbuo. Aengx heuc yie mbuo daaih caux jienv mbuo daaih nyei wuov mbenc meih nyei naaic sieqv-fun naaiv oc, mbenc sieqv nyei daaih nyei hnaangx, yaac ceix tov tongx nimc oc, tov tongx nimc a'meix nyei en zingh, aengx tongx nimc taux daaih nyei wuov maengx wuov Wuonh Zou oc, a'zanc aac oc, Wuonh Zou mbuo kaeqv sioux mbuo, mbuo daaih nyei wuov yietc zungv fun doic, mbuo daaih nyei wuov ih hnoi gengh zoux duqv longx haic, mbenc duqv longx haic, maaih mienh muoz cien-ceqv yietc zungv daaih naaiv houc gorngv mbuo nyei laangh, mbuo nyei sieqv. Gorngv tov, gorngv yie joux mbuox taux naaiv faam oc, faam weiv, mbuo zoux zuqc fun mi'aqv, fun weiv, faam weiv. A'jang ninh mbuo mbuo mienh yaac gorngv, ninh mbuo gorngv waac ndaangc deix yaac gorngv camv aqv. A'jang haiz gorngv heuc longc jienv naaiv ziangh mienh benx seix nor oc. Yie loc mv hiuv duqv joux naaic hnangv nor ziangh mienh benx seix naaic, hnangv nor ziangh mienh benx seix naaic aqv. Mbuo hnamv daaih hnangv nor, mbuo longc jienv naaic se gorngv mbuo maaih seix zaangc nor, mbuo oix zuqc maaih fu'jueiv. Dorn yaac oix zuqc horpc maaih, sieqv yaac oix zuqc horpc maaih. Aengx kungx mbuo ganh im hnangv haaix nor mv haih yiem. Mbuo oix zuqc caux domh mienh yiem, oix zuqc caux muoz-doic, caux cien-ceqv, caux mienh caux muoz. Mbuo ganh mbuo Iu-Mienh naaic mbuo ganh mv haih yiem. Ziangh zoux yietc ziangh seix naaic, wuov ih zanc mbuo nyei community, domh zuangx nyei jauv, da'yietv hmuangv doic nor maah, jiex daaih muoz-doic cien-ceqv nitv fatv jiex daaih, mbuo nyei domh zuangx nyei jauv mbuo yaac mv duqv guangc doic. Hnangv ih zanc nor, ndau nyei mienh muoz daaih naaiv se maiv hiuv duqv mbuo i dauh fun weiv lorqc, mv baac hiuv duqv mbuo nyei die, hiuv duqv mbuo nyei ndau nyei maa, mbuo i bung cing-jaa. Hnangv nor mienh muoz cingx daaih daaih hoqc mbuo ndau nyei wuov hnangv norm. Se gorngv mbuo haih zuotc duqv mbuo nyei die maa mbuo nyei eix leiz zoux nor, mbuo naaic aqv, ziangh seix zaangc naaic maaih jaax-zinh aqv. Mbuo cingx daaih gorngv wuov ziangh mienh benx seix. Ziangh jaa benx dorngx lorqc nor, mbuo gorngv ziangh jaa benx dorngx lorqc nor, kungx auv ganh zoux yaac maiv duqv, kungx nqox ganh zoux yaac mv duqv. Auv yaac oix zuqc tengx nqox, nqox yaac oix zuqc tengx auv. Yietc gau naaic kungx gorngv, haiz gorngv ndau mbuo nyei deic-bung naaic kungx gorngv, duqv dorn nor ndau nyei die zuqc njaaux, duqv sieqv, sieqv ndau maa zuqc njaaux oc. Yiem norm deic-bung naaiv ndau nyei dorn sieqv mbuo lomh nzoih i dauh domh mienh yietc zungv zuqc gapv jienv hnyouv njaaux, dongh hnyouv njaaux. Aeqv, liuz mbuo nyei deic-bung naaic, dorh fu'jueiv naaic yietc nzengc bun maa dorh hnangv. Taux naaiv lungh muonz zanc naaiv haaix dauh zoux zuqc Die wuov deix zuqc lungh muonz zanc jiez sin tengx yienc deix taux ormx lo haaix oc. Oix zuqc tengx nyei, oix zuqc jienh nyei. Da'nyuoz nzunc baav, da'nyuoz duqv gu'nguaaz daaih naaic, da'nyuoz oix zuqc hopv nyorx, mbuo oix zuqc jiez sin daaih peux nyorx. Naaic ziangh benx seix aqv oc, benx dorngx aqv. Maaih biauv, maaih hmuangv doic, maaih mienh muoz, maaih cien-ceqv yiem jienv mbuo cingx daaih haih njien-youh. Tov buang gitv oc, buang gitv mbuo i dauh da'nyuoz siang-mienh, gorngv da'nyuoz longc jienv gorngv jangx gorngv mi'aqv. Siang-mienh benx seix, jangx-jaa baengh dorngx, jangx-ndiangx benx gemh, gorngv bun mbuo maaih fuqv maaih loqc, yungz dorn duqv dorn, yungz sieqv duqv sieqv, yungz dorn yaac nzueic, yungz sieqv nzueic. Tov buang gitv mbuo yietc zungv mienh muoz cien-ceqv yiem go yiem fatv daaih houc ninh mbuo i dauh siang-mienh, mbuo yaac yietc norm domh gong-daqv ninh mbuo duqv longx, mbuo yaac yietc zungv duqv mengh dauh oc. Tov laengz zingh. Mbuo a'hneiv nyei aengx buangh naaiv ndau wuov Shasta County Iu-Mienh Community nyei President oc, ndau wuov Shasta Guinc Zaangc nyei ndau wuov dorh saeng, se ndau wuov tov wuov Zioux Waanc Zou Buv faaux mv jiex daaih gorngv waac oc. Tov mbuo mbaix buoz zipv dangh ninh oc. Naaiv se ndau wuov Zioux Waanc Zou Buv, ninh se wuov Shasta County nyei ndau wuov mienh President oc, mbuo Iu-Mienh nyei President yiem Shasta County wuov bung. Laengz zingh oc. Ih hnoi mbuo wuov duqv buangh doic yietc zungv yiem naaiv mbuo Iu-Mienh, yiem go yiem fatv yaac maaih mienh daaih nyei, laengz zingh. A'meix mbuo caux wuov Jiem-Fouv mbuo, ninh mbuo se daav cing-jaa. A'meix maaih dauh sieqv, Jiem-Fouv maaih dauh dorn, ninh mbuo se duqv lorz buatc doic daaih. Ih hnoi ninh mbuo dongh nzoih yiem naaiv mbenc hnaangx. Daav cing-jaa nor mbuo muoz-doic cien-ceqv dauh dauh yietc zungv daaih houc ninh mbuo siang-mienh. Waac yaac maiv haih gorngv hiuv waac camv oc. Jang wuov yie maaih dauh gorx nor, jang ninh gorngv nzengc mi'aqv. Wuov guei zoih ninh gorngv nzengc nor, yie mv hiuv duqv gorngv gorngv hiuv oc. Laengz zingh camv jiex dongh mbuo daaih nziaauc nyei mienh yietc zungv yiem go yiem fatv, mbuo yietc zungv daaih se daaih yaac mbuo daaih houc biauv-ziouv, daaih ceix biauv-ziouv, daaih mangc wuov ninh mbuo siang-mienh. Mbuo daaih yaac maaih fing maaih sokv daaih se cing yunh nzuoqc koix. Deix mbuo nzuonx, njang hnoi nzuonx ni yunh norqc nziez sin. Mbuo daaih se duqv fuqv, mbuo nzuonx yaac duqv loqc. Mbuo daaih yaac mv maaih zeqc naanc, nzuonx yaac mv maaih zeqc naanc. Daaih duqv taux hiaang, nzuonx duqv taux biauv. Dauh dauh longx jiex daaih se gorngv taux ih joux wuov, a'meix mbuo daaih mbuo yaac caux jomc kouv, mbuo domh nzoih fu'jueiv maaih yiem yunh oc, duqv lorz buatc doic daaih ninh mbuo i dauh fu'jueiv se ninh mbuo duqv zoux cing-jaa gapv doic ih hnoi lungh ndiev. Jang yie mbuo bieqc naaiv se daaih hnangv mbuo gorngv zinh ndaangc mienh gorngv wuov, maaih deix ninh mbuo gorngv mv buatc zamv zaah, mv buatc ndongh in. Ih zanc naaic mbuo jiex in jiex zaah, m'jangc jiex zaah, m'jangc jiex in, m'sieqv jiex zaah, jiex daaih se hnyouv tong naaiv laangz zaangc deic-bung lungh ndiev dauh dauh duqv hiuv, dauh dauh duqv buatc ninh mbuo. Ih hnoi benx ziangh i hmuangv, benx ziangh cai-doix, ninh mbuo mingh hingv zornc jiem duqv zornc nyaanh ziouc mingh nyanc daaih. Wuov, jouh naamh jouh nyouz, dingh waangc yietc zungv baengh orn dauh dauh longx. Aengx gorngv taux sienx mbuo Tin-Hungh nyei jauv, mbuo daaih se dauh dauh Tin-Hungh yaac beu jienv mbuo oc. Nzuonx yaac Tin-Hungh beu jienv mbuo, goux jienv mbuo, se daaih daaih yaac taux, nzuonx yaac taux biauv, daaih se taux dorngx. Laengz zingh camv jiex oc. Liuz jiex daaih ndau wuov yie, ndau wuov tov meih mbuo yietc zungv aengx sekv dangh oc. Liuz naaiv ndau wuov siang-laangh siang-mbuangz se lamh deix taux ninh mbuo ziangh hoc oc. Liuz aav dangh yie mbuox mbuo norm tov mbuo yietc zungv, yietc zungv jiez sin souv jienv ndau wuov mbuo zipv naaiv mbuo nyei mv doix siang-mienh oc. Ladies and gentlemen, next we're gonna have the introduction of the bride and the groom or the newlywed. I asked you that in a few seconds here, I asked you to all stand up to welcome our newlywed, the bride and the groom. Yie tov meih mbuo yietc zungv norm ziangh hoc oc, tov meih mbuo tov jiez, ndau wuov tov yietc zungv souv jiez sin daaih mbuo zipv mbuo mv doix siang-mienh oc. Ladies and gentlemen, please stand up. I will be introducing the newlywed, or the bride and the groom. Ndau wuov faam nziex aac, ndau wuov faam youz aac, diemv jienv oc. Okay, so this is the actually main event tonight. Ladies and gentlemen, I introduce you Mr. and Mrs. Saephan, Faam and Sue. Woo! American costume. Ndau wuov Sai Jauv Production baaux bun ninh mbuo lamh ninh mbuo nyei first dance nor. Buangh jiex mbuo i hmuangv oc, muonz nyei aac. Taux mbuo zoux dorng jaa ih hnoi oc, yie baaux Ging-Sou buangh jiex mbuo i hmuangv oc. Dongh hnyouv duqv buatc meih mbuo i dauh, benx auv benx nqox, bun meih mbuo i dauh baengh orn. Oix zuqc hnamv zien an maanc ziouc gorn, maiv bun ziouc siex ceux dorn, oix baengh orn zuqc zoux hnyouv zunv. Meih mbuo i dauh gengh se puix haic, mbuo doic mbuo faix, zungv se daaih tengx meih mienh dangh. Gengh se kuv mangc, cing-jaa benx kuv longx gauh. Meih mbuo benx nqox benx auv, muoz-doic diex maa zungv maaih mengh hoc. Yie laengz zingh hoc, meih yaac gengh daaih taux biauv, bun jienv mbatv qiemx heuc yie cingx duqv daaih nziaauc. Ih hnoi duqv buatc gorx-youz longx hnyouv gauh yaac, gauh bangc meih zoux cing-jaa, muoz-doic ziex bung duqv daaih gapv zunv. Se mbuo nyei waac mbuo maiv hnamv doic, jiex liuz doic, lomh nzoih zungv maaih kuv fingx. Ziux bun njang-laangc, bun meih ih hmuangv njien-youh, zornc jiem lorz nyaanh yaac ziouc maaih naamh nyouz yaac duqv kuv fiou. Bun mbuo ih hmuangv longc jienv oc. Yie wuov yiem ih hnoi jiex liuz gorngv yie wuov zoux haaix nyungc yaac yie wuov gorngv se ziouc oix zuqc hnamv yietc seix, duqv ceux sieqv ceux dorn, oix baengh orn oix zuqc zoux hnyouv zunv oc. Se mueiz nyei waac mbuo maiv hnamv doic, jiex liuz hnoi lomh nzoih zungv mingh kuv fingx. Ziux bun njang-laangc, bun meih ih hmuangv njien-youh, zornc jiem lorz nyaanh yaac ziouc maaih naamh nyouz yaac duqv kuv fiou. Laengz zingh oc. nzueic, oix zuqc ngongh dorn nzueic, daaih taux laauv domh mienh. Baengh juang sieqv mienh zuqc qiemx orn jaax, maiv diex maac zoux norm mueiz. Kungx nzuih baengh waac maaih baac bun ninh daic, zorqv ninh daaih dorngc jaax, mbuo ganh zunc ceix jaa-dingh. Now that's one awesome family right there. I'll do it. Shay, just look. you. Laanh duqv nzueic gorx yaac hneiv gorx bun mbuo i bung cing-jaa caux jienv mbuo nyei ndau wuov weiv caux jienv mbuo nyei ndau wuov mbuangz laam mbong ndau wuov. Oix zuqc longc taux gox longc taux muotv, dorh dorn dorh jueiv. Hnangv mbuo duqv dorn duqv jueiv naaic yaac gengh oix zuqc i hnangv, oix zuqc horh nor oix zuqc dorh longx nyei. Mbuo mv dorh longx mbuo dorn-jueiv, yiem mbuo deic-bung naaic yaac mv aqc oc. Taux naaiv deic-bung daaih dorh dorn dorh jueiv naaic gengh aqc nyei. Yie yaac mv dorh camv, dorh yie mbuo dauh hnangv mv baac gengh mbuo yaac zuqc dorh kouv, auv yaac dorh kouv nyei. Mbuo duqv dorh daaih kaaix ih hnangv nor mbuo zungv mv haih mangc mv hiuv mangc mv buatc. Se daaih gueic nor, dorh jienv jiex daaih, ih zanc mbuo deic-bung yaac jauv dauh longc mueiz camv haic liuz mbuo hmuangv doic naaic i hmuangv naaic gengh oix zuqc orn biem hnyouv nyei. Mingh zoux gong bieqc cuotv naaic yaac oix zuqc faix biem, oix zuqc gengh hnamv doic. Liuz nor jiex daaih mbuo yiem naaiv mingh se laengz zingh taux mbuo mienh muoz doic yietc zungv oc, yiem go yiem fatv. Aa Meix naaiv ninh ganh nduqc dauh sieqv dorn mv baac ninh se aengx haih mbuox duqv mienh muoz doic camv nyei. Mbuox taux mienh muoz doic yaac mv mangc faix ninh nduqc dauh sieqv dorn. Yiem go yiem fatv daaih, ih hnoi mbuo yietc zungv se a'hneiv nyei, dorh jienv mbuo nyei ziangh hoc daaih buangh taux ninh mbuo mv deix siang-mienh nyei, bun ninh mbuo dorng jienv jaa kaaix hingv gengh se duqv hnangv zoux hnyouv yaac ziouc nyei, zuonc jiem yaac duqv, zuonc nyaanh yaac ziouc nyei, zoux gong doqc sou zieqv nzaangc duqv guaax bun daaih, doqc sou yaac guai, doqc sou yaac ziangh horngh, hlo daaih gorngv hoqc duqv jien hoqc duqv zeqv, gunv njiec mbuo Iu-Mienh ginv jiex aengx gunv duqv zorngc mienh. Ninh mbuo daaih yaac baengh orn nyei oc, aengx buang ginv mbuo Tin-Hungh nyei mienh oc, yietc zungv dorh jienv hnyouv daaih gapv doic yiem naaiv. Mbuo se ih zanc gorngv mv juangc jauv yangh, mv baac mbuo juangc hnyouv ziangh nyei. Mingh Tin-Hungh yaac se zeiz, Bienh Hungh yaac zeiz, mbuo lomh nzoih zuqc hnamv doic, mv dungx bun doic. Ninh mbuo weic zuqc mbuo nyei zong-zei jauv naaic mv doix hnangv, mv baac mbuo mienh naaiv se daaih zuqc hnamv doic nyei. Yaac mv haih gorngv hnyouv camv oc, gorngv daaih maaih ziqc zuiz mbuo yietc zungv deic-bung zuangx mienh muoz, ziqc zuiz mbuo muoz-doic, ziqc zuiz fun-faqv fu'jueiv guaax fun yietc zungv lomh nzoih guangc nqoi oc. Kuv hnoi kuv ziangh hoc mbuo duqv daaih naaiv gapv doic weic haaix nyungc? Mbuo daaih gapv doic weic zuqc mbuo loz-hnoi wuov Fu-Hei Zeiv Mueic zeix daaih, mbuo Iu-Mienh 12 fingx, singx zorngc 124 fingx, zeix duqv gueic-jei leiz-nyeic, zong-zei hei douh. Mbuo Iu-Mienh cuotv seix gorngv sie dorn ninh dorng 10,000, oix zuqc cuotv gaengh dorng jaa. Jangx dorn ninh dorng 18, mbuo zuqc gorngv lorz auv daaih puix mbuo. Longx hnyouv haic ih hnoi taux wuov jiex wedding Meix mbuo, ninh mbuo yungz duqv kuv sieqv. Ndau jaax-njiec mbuo, ninh mbuo yungz duqv kuv dorn. I dauh mv juangc laangz mv baac go nyei, ninh mbuo lorz duqv buatc doic daaih. Weic buangh gorngv nyei, meih hnamv yie hnamv meih jiex liuz, ninh mbuo domh mienh mingh tengx ninh mbuo gorngv ziangh cing-jaa njiec dingc, gorngv cien gorngv ceiv jiex liuz, ninh mbuo gorngv horpc ninh mbuo cing-jaa muonh horngh jiex liuz ih hnoi lorz duqv kuv hnoi, maaih fing maaih souv nyei hnoi, buangh jienv ninh mbuo nyei saeng-waangc hnoi, liuz i bung yietc zungv bienh biauv mienh, ninh mbuo gapv jienv hnyouv, domh mienh i bung tengx ninh mbuo mbenc cing-jaa, aengx guan nzoih mbuo cing-jaa bung mueiz mienh dorh jienv hmz yiem luoqc junx daaih taux naaiv daaih nyei fungx cien taux dorngx. Luoqc bung wuov bung, jaax-njiec wuov bung, ninh mbuo yaac zipv kaeqv taux dorngh. Zuangx mienh daaih yuangv houc ninh mbuo fu-cai i fingx. Yangh nor jiex liuz ninh mbuo i hmuangv longc jienv bun ninh mbuo maengc i dauh ndongc wuom ndaauv. bun ninh mbuo domh houh fu'jueiv, bun ninh mbuo i hmuangv longc jienv yietc liuz taux daauh, maaih dorn maaih jueiv buangv biauv, hoz nqaang saeng-zong duqv jiex nzipc zouv duqv yunh. Dorn mingh taux sieqv yiem, yiem jienv yaac i bung domh mienh oix zuqc goux. Sieqv taux dorn nyei dorngx yaac oix zuqc goux fih hnangv, oix zuqc nyiemc mienh muoz, nyiemc cien-ceqv, gengx mbuo nyei domh mienh, gengx mbuo nyei, mbuo Iu-Mienh nyei jauv, mv bun guangc, bun ninh mbuo longc jienv. Se gorngv hnangv mbuo fu'jueiv naaic, mbuo duqv dorn-jueiv, mbuo mv gengx domh mienh nor, dieh hnoi nqa'haav hingv yaac mbuo nyei fu'jueiv ziouc hnangv nor nor, mbuo maiv oix aqv. Liuz buang gitv bun ninh mbuo i hmuangv, ih hnoi zuangx mienh duqv ninh mbuo nyei orv nyanc duqv diuv hopv liuz, zuangx mienh dorh gengh hauv-guaang, dorh gengh fing-sokv, dorh gengh eix luoqc daaih fongc horc bun ninh mbuo i hmuangv longc jienv yietc liuz duqv kuh yiem, benx domh houh fu'jueiv, benx gorngv jangx dorn nqa'haav hingv yungz duqv dorn, duqv jien duqv zeqv, yungz duqv sieqv, benx jiem yiem nzueic fangx. Gorngv zuangx mienh hauv-guaang buang gitv ninh mbuo, fu'loqc buang gitv ninh mbuo jiex liuz, bun ninh mbuo yietc liuz duqv longx, yietc liuz duqv kuh yiem kuh nyanc, maaih dorn maaih jueiv buangv biauv. Zuangx mienh dorh gengh hauv-guaang fing-sokv daaih houc ninh mbuo sienh huon yietc doix jiex liuz, gorngv mbuo zuangx mienh dauh dauh daaih naaiv yinh zong yaac daaih taux hiaang nzuonx taux biauv. Gorngv daaih yaac geh cie niouv lutv bun mbuo hopv wuom, hopv haaix nyungc yaac daaih yaac longx, nzuonx yaac longx, daaih mv bun maaih zei. Dauh dauh daaih cing yunh nziec goix nzuonx yunh mangc njiec sien, buang gitv bun ninh mbuo i hmuangv yietc liuz duqv longx. Tov laengz zingh. Laengz zingh mbai buo bun taux ih zanc dauh gorx nduov, ninh gorngv waac daaih buang nduov siang-mienh, njaaux siang-mienh. Laengz zingh camv. เมื่อคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกันไปได้ ถ้าเคยทำบุญร่วมไว้ ถึงจะยังไงก็ต้องเจอกัน เขาเรียกบุพเพสันนิวาสสร้างฝัน คงเคยตักบาตรร่วมกัน สร้างโบสถ์ร่วมกันไว้เมื่อชาติก่อน ขอสบตาพี่ไม่หลบตาหนี พี่รู้แน่ หัวใจของพี่พ่ายแพ้ รักน้องสีแคลเสียแล้วแน่นอน รักเกิดจากใจ ใครมิได้เสียมสอง ที่จริงภาพลวงภาพหลอน ก็รักบังอ่อนคงเพราะบุพเพ พี่เป็นคนจริง พูดจริงทำจริง น้องหญิง อย่าเพิ่งสนเท อย่าเพิ่งขว้างทิ้ง พี่คือเพชรจริง ไม่ใช่เพชรเก๊ เมื่อรักพี่แล้วอย่าร่วนอย่าเร นะน้องจ๋า เมื่อคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้ว คงไม่คลาด ถ้าเคยทำบุญร่วมชาติ ขอยอมเป็นทาสแม่ดวงสุดา เพราะว่าบุพเพสันนิวาสเรียกหา พี่จึงมั่นใจแน่นหนา ว่าขวัญชีวาคงไม่ตัดรอน ไม่ใช่เพชรเก๊ เมื่อรักพี่แล้วอย่าร่วนอย่าเร่ นะน้องจ๋า เมื่อคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้ว คงไม่คลาด ถ้าเคยทำบุญร่วมชาติ ก็ยอมเป็นทาสแม่ดวงสุดา ถ้าว่าบุพเพสันนิวาสเรียกหา พี่จึงมั่นใจแน่นหนา ว่าขวัญชีวาคงไม่ตัดรอน โอ้ เวียงจันทน์ แดนนี้ฉันเคยได้ไป โอ้ เวียงวิไล แดนที่ฉันนั้นเคยได้พัก เจอคนรักก็ที่เวียงราตรี โอ้ เวียงจันทน์ คืนนั้นเดือนไหนแจ่มฟ้า ทอแสงมากระทบลำโขง องค์เจ้าเอ๋ยไหลเอื่อย ไหลเรื่อยเป็นลำคดโค้ง เหมือนเชื่อมโยงหัวใจพี่ ให้หาเจ้าจนสิ้นชีวา เจอเจ้าที่ตามปากทาง พี่ทักเจ้าด้วยสายตา ใช่ว่าพี่จะเจ้าชู้ หากหนูพี่จึงข้ามมา เห็นเดือนเจิดจ้าที่ริมฝั่งโขง พี่จึงทอดจูงสายเรือจากรถท่าเรือมาหาขวัญใจ เจอเจ้าที่ตามปากทาง น้องรักฮักพี่บ้างไหม พี่ถามว่าฮักพี่บ่ เจ้าตอบว่าฮักพี่หลาย พี่ถามว่าฮักเท่าใด เจ้าตอบว่าฮักเท่าฟ้า โอ้ขวัญตา โอ้ขวัญตาของเรียมเอ๋ย แม่ขนตางอนผู้งามเอ๋ย โอ้เวียงจันทน์ แดนนี้ฉันเคยได้ไป โอ้เวียงวิไล แดนที่ฉันนั้นเคยได้พัก เจอคนรักก็ที่เวียงราตรี เจอกันเพียงเดียวเดียว เปรียวรักยังไม่ทันเท่านี้ อย่าเพิ่งนึกด่าว่าพี่ไหน น้องเอ๋ยคนดี เป็นเพราะหน้าที่จึงทำให้พี่ต้องจากเวียงจันทน์ เจอเจ้าที่ตามป่าทัน น้องรักฮักพี่บ้างไหม พี่ถามว่าฮักพี่บ่ เจ้าตอบว่าฮักพี่หลาย พี่ถามว่าฮักเท่าใด เจ้าตอบว่าฮักเท่าฟ้า โอ้ขวัญตา โอ้ขวัญตาเขาเรียกพี่เอ๋ย แม่ขนตางอนผู้งามเอ๋ย โอ้เวียงจันทน์ แดนนี้ฉันเคยได้ไป โอ้เวียงวิไล แดนที่ฉันนั้นเคยได้พัก เจอคนรักก็ที่เวียงราตรี เจอกันเพียงเดียวเดียว เดียวรักยังไม่ทันเท่านี้ yaac gorngv nitv daaih waac fih naaiv ni, gorngv deix คนดี เป็นเพราะหน้าที่จึงทำให้พี่ต้องจากเวียงจันทน์ Laengz zingh oc, Seicha Production for beautiful, awesome, upbeat songs. Nduov haiz lamh mbong mv baac mv gaengh haih oc, jiex dangh daaih hnangv, dangh zuqc hopv deix diuv ninh daaih. Please yell as loud as you can and clap your hands loud. Wishing them a happy marriage. Mv duqv gaengh an jiex mbuo nyei gorngv-taaix oc, nduov wuov. Siang-laanh siang-mbuangz laam ninh mbuo dauh norm la'mbong oc, wuov laam janx wuov bung wuov, ninh mbuo zuqv jienv janx la'houx wuov. Ninh mbuo yietv laam ninh mv diuh mbong nor, ninh mbuo, mbuo bieqc wuov fungc horc daan wuov bung oc. just wanna say thank you. Laengz zingh camv, mbuo yietc zungv daaih naaiv caux yie mbuo nziaauc, caux yie mbuo, yie mbuo a'hneiv gorx daaih hoqc yie mbuo, yie mbuo gorngv laengz zingh yie maa, duqv die caux maa, yietc zungv mienh muoz, yie mbuo gorngv laengz zingh oc. Mienh muoz, mienh muoz muangx deix oc, yie maiv haih gorngv mienh junh muangx jienv oc. Baac tov zuiz oc. Mbuo, yie daaih oc gorngv laengz zingh meih mbuo daaih go daaih faatv tengx yie mbuo mbenc hnaangx la'haaix. Yie mbuo ga'zien mienh muoz la'haaix, yie mbuo ga'zien gorngv laengz zingh. I want to thank you guys from the bottom of my heart. You guys are coming from so far and so close. You guys gotta understand that, like, our families are like, I thought my family was big, but her family is huge. But you guys gotta understand that I really appreciate everybody coming and helping us celebrate. You know, and then on top of that, like, I really wanna give a thank you, and, you know, I really want my parents and her mom to understand that I really do thank them from the bottom of my heart. Like, without them, none of this would be happening. And aa maa, aa die, and yie mbuo ga'zien hnamv yie mbuo, okay? Yie mbuo, like, every day naaic yie mbuo maiv gorngv, baac yie mbuo gorngv, ih dangh yie mbuo gorngv mbuox mbuo, yie ga'zien hnamv mbuo nyei, Faam ga'zien hnamv mbuo nyei, Everly ga'zien hnamv mbuo nyei. And everybody, I want you guys to enjoy the night. Let's have fun. Stay out of trouble. Let's keep dancing, keep partying. We got the gangster rap coming up, so don't worry. You guys have fun, keep drinking, and thank you so much. We got a ton of beer left. I don't want to bring that home, so let's keep going. Okay. All right. Come on, all single ladies, come on up, come on up. I need more. More is merrier. Come on. So what happens after Faam throws the bouquet? And then she's gonna give a speech. Her and her husband will give a little speech, okay? So is this it? Is this all the single ladies that we have? We need more. Come on. Tina, come up here. Where are you? Tina, I heard you were single. Come on. Oh. We want single and not engaged, okay? That you are free and still available. Sorry, no guys. Okay, hurry, finish with the photo and come up here. Come on, everybody, come up here. Hey, Tina, Jenny, you guys get up here now. Come on, are you gonna do it here, Faam? You gonna do it? Okay. So stand and face the other way. Okay, come on, is this it? We don't wanna waste time. We have tons of dedications to go, okay? Tons. Okay, come closer, a little bit closer. Okay. All right, I'm gonna count. I'm gonna count to three, okay? Oh, we want the lights on. Can we get the lights on, please? All right, now I can see it's more. Okay, get ready. I'm gonna count to three, okay? One! One and a half! Two! Two and three quarter! Three! Go! Wow, we got, congratulations, awesome. We have actually two come at the same time. How about that? Well, everybody give them a big round of applause. Thank you very much. You keep it. Mbuo daaih gorngv waac daaih yaac mv haih gorngv waac oc, mv haih gorngv domh mienh nyei waac, gorngv fu'jueiv nyei waac hnangv. Gorngv nyungc daaih mv horpc tov mbuo yietc zungv guangc bun. Faam and Sue, Faam caux Faam Youz oc. A'hneiv nyei, yie caux yie maa mbuo nyei muoz-doic yietc zungv nyei jaax-dorn, yie mbuo tengx mbuo a'hneiv haic ndau wuov. Meih nyei maa yietc dauh sieqv dorn hnangv, mv baac goux duqv meih caux meih nyei sister kouv nyei, maaih noic, yaac maaih wuonh qiex, yaac maaih maengc orqc. Goux daaih dorh mbuo hlo daaih, mbuo dorng jaa daaih, nduov maaih fu'jueiv, maaih cai-doix. Mbuo sieqv dorn naaiv mau nyei lorqc, mv gunv gorngv ndongc haaix guai, ndongc haaix longx, mv baac nduov mbuo mv maaih jauc dorn naaiv, maaih ziangh hoc mbuo hnyouv mau daaih wuov, gomv biauv yaac gomv faaux orqc. Liuz se bun mbuo i dauh hiuv duqv gorngv, yie maaih i hmuangv mingh nor, nduov mingh haaix ndau yaac nduov mv ndoqc, mingh haaix ndau yaac maaih noic orqc, mingh haaix ndau yaac nduov gauh maaih njien-youh hnyouv, maaih zeqc naanc lorz haaix mbuo yaac maaih dorngx haih caangh laangh. Hnangv gorngv mbuo mv maaih cai-doix, wuov mv bieqc hnyouv doic nor, mbuo suangx nqomz ndongc haaix siouv, coux ndongc haaix mau, ndongc haaix yaauc yaac mbuo bueix jienv mv maaih baengh orn, bueix jienv yaac mv siouv. Mbuo i hmuangv naaiv mbuo hnamv doic, mbuo bieqc hnyouv doic, korv-lienh doic. Korv-lienh doic se hnangv jangx nduov, ninh gorngv ndaangc wuov deix gorx gorngv nyei waac nor, mbuo korv-lienh doic naaic se nduov nqox zoux hnyouv buatc kouv, mbuo auv mbuo yaac caux jienv zoux, auv buatc zoux kouv, la'hangx la'haaix zoux gong nzuonx daaih buatc kouv, mbuo yaac caux jienv zoux, mv benx hnyouv orqc. Yiem nyungc deic-bung naaiv, ninh bun mbuo hiuv duqv gorngv weic zuqc mbuo maaih i hmuangv ninh nor, mv gunv gorngv suangx ndongc haaix bieqc, ndongc haaix dongh naanc, ndongc haaix jomc, suangx ndongc haaix huv, coux zungv maiv coux bueix, mv baac longc wuov janx gorngv hauv orqc, dorh daaih gem daaih benx coux bueix jienv maaih njien-youh nyei, bueix jienv mv baac maaih noic nyei, bueix jienv mv baac siouv nyei, bun mbuo i hmuangv yietc liuz yietc seix juangc jienv yiem hnangv mbuo nyei naaiv zeiv nor, mbuo fungx bun mienh muoz-doic nor. Wuov naaiv kuaaiv zeiv nor nor, yie mv hiuv duqv mbuo buatc mv buatc orqc, fai mbuo jangx mangc fai mv jangx mangc. Infinity orqc, infinity sign naaic, maiv gunv maaih haaix nyungc, maiv gunv gorngv wuov deic-bung ndongc haaix waaic, maiv gunv gorngv ndongc haaix qiex jiez, maiv gunv gorngv nduov maaih dorngx zoux dangv horpc, yietc liuz yietc seix kuing jienv doic mingh hnamv doic, mv haih mingh guov ga'hlen, mv haih dangx. Liuz bun mbuo yietc liuz seix jangx jienv naaic orqc. Ih hnoi naaiv mienh muoz daaih mangc mbuo camv nyei jangx jienv naaic, liuz jangx jienv bun mbuo haih njien-youh hnyouv, mv gunv gorngv maaih zeqc naanc maaih hnyouv nyauv, mbuo daaih zoux patc duqv mingh nyei, bun mbuo yietc liuz maaih happiness yiem mbuo nyei marriage, okay? Congratulations, I am very happy to be a part of your special day today. Liuz bun domh mienh gorngv deix waac oc. Laengz zingh, laengz zingh. Ndau wuov gorngv yie mbuo duqv gorngv waac ziqc zuiz mienh camv. A'hneiv haic bun faam nziex faam youz meih mbuo ih hnoi dorng jaa nyei ziangh hoc, yie mbuo meih maa mv mangc faix heuc yie mbuo daaih caux jienv mbuo houc mbuo, liuz yie mbuo laengz zingh nyei. Bun meih mbuo i hmuangv dorng jienv jaa yiem naaiv mingh diuh diuc ndau wuov njien-youh, diuh diuc baengh orn. Meih mbuo nyei hnamv yietc hnoi ndau wuov bun ninh grow deeper, bigger, yietc seix mv maaih ziangh hoc haih nzengc. Liuz hnangv janx gorngv nor, meih mbuo hnamv doic, when you in love, with love, you can conquer the world. You can build anything you want. You can be anything you want. So best wishes and best of luck to both of you. Thank you very much. ต้องใช้ตู้เพลงเป็นสื่อ วันทั้งวันไม่เคยขาด ผมแลกเหรียญบาทตั้งสี่ห้ากำมือ หยอดเพลงจากใจคนซื่อ เป็นเหมือนสื่อสารรักจากใจ จีบสาวไม่เก่ง ต้องใช้ตู้เพลงจีบให้ คุณเอ คุณอิด คุณอ้อย น้านัน คุณหน่อย คุณต้อยใช่ไหม คุณหญิง คุณมากับใคร จำผมได้ไหม นี่ลูกเลน คุณตุ๊ก คุณแมว คุณแวว คุณแดง คุณเก๋ คุณเก่ง คุณโง่ คุณจิ๋ม คุณจุ๋ม คุณจิ๋ม ยิ้มสิอย่าเกรง ฟังเถิดฟังเพลง เราคนกันเอง ไม่ใช่อื่นไกล ผมจีบสาวไม่เก่ง ต้องใช้ลูกเพลงจีบให้ มีไหมคนที่เอ่ยชื่อ จะรักคนซื่อที่ไม่หลอกใคร ก็เป็น ก็เป็นได้ไหม ไอ้หนุ่มลูกเลน คุณแวว คุณแวว คุณแดง คุณเก๋ คุณเก่ง คุณโอ คุณจิ๋ม คุณจุ๋ม คุณติ๋ม ยิ้มสิอย่าเกรง ฟังเถิดฟังเพลง เราคนกันเอง ไม่ใช่อื่นไกล ผมจีบสาวไม่เก่ง ต้องใช้ลูกเพลงจีบให้ มีไหมคนที่เอ่ยชื่อ จะรักคนซื่อที่ไม่หลอกใคร หากมีโปรดพิมพ์มาให้ พวกเราตั้งใจให้หนุ่มลูกเล ในโลกนี้ไม่มีหัวใจใครแน่นอน หญิงร้ายชายร้อนยอกย้อนกันปีปน หลอกลวงวันกันเวียนวน ฉันจะเกลียดคนมารักเราสุขสำราญ คนเราจะไม่ลองหันมายิ้มหน่อยสิ ยิ้มสิ ยิ้มสิ ที่รักยิ้มนานๆ ส่วนใจดำคำรำคาญ ฉันจะแต่งงานกับเธอใต้แสงเดือน ฉันมีฟ้าเป็นมุ้ง ฉันมียุงเป็นเพื่อน ฉันมีพื้นดินเหมือนดังพื้นเรือน นกหนูเป็นเพื่อนกล่อมเตือนให้สุขใจ ไม่เชื่ออีกแล้วหัวใจของพวกมนุษย์ ที่คิดถึงฉันให้ร้องไห้ จะอยู่กับเธอจนวันตาย เพราะไม่มีใครซื่อเหมือนเธอเล่าจา Thank you. Thank you, thank you. Meih mbuo ganh mbaix daaih. Zoux jienv gox zuqc hnangv doic, mbuo ganh oix yaac maaih za'eix yaac haaix dauh hoic mbuo mbuo. Zungv jienv zingh mbuo ganh guangc daaih. Mbuo i dauh guangc dorngx jiem zoux i mbuo. Hnangv deix gong mienh ziangh hoc oix zuqc nzuonx nyungc. Laengz zingh ndau wuov mbuo lorqc maux mienh, maux duqv daaih yaac yaauc, tengx yaac lorngh daaih yaac yaauc. Mv ganh naaiv se fongc hoic mienh se happy wedding oc. Se wuov yangh tongx suiv caux ninh sieqv dorn wuov taux bride and groom. Aengx liuz jiex mingh wuov maaih fongc horc daaih taux wuov Naaiv Zoih, Saipan, caux wuov Fuqv Zanx, Fuqv Zanx Fongc mv bei, Saipan oc. Naaiv mbuo yiem doz nyouc yiem Portland daaih oc. Ninh wuov จังหวัด mv maaih จังหวัด oc. Gorngv mbuo longc hnyouv จังหวัด faaux daaih mbuox ninh mbuo yaac duqv nyei. Ok. Ninh wuov haiz ninh mbuox gorngv mbuo cuotv oc. Yie sieqv dorn gengh nzueic, weic maiv oix maaih hnoi, nzueic gengh nzueic maiv zeiz ninh, lamh jaax jiex daaih. Sieqv dorn nzueic nyei, yiem haaix dauh, yie caux haaix dauh, maaih nqox miev fai? Sieqv dorn gengh nzueic, jiex daaih yiem Sacramento, gengh caux jienv mbuo San Fran, Oakland, haaix dauh yaac nzueic, haaix dauh yaac ndiev. Sieqv dorn nzueic, yiem haaix dauh, yie caux haaix dauh, maaih nqox miev fai? Haaix dauh yaac oix, haaix dauh yaac oix hnamv, zoux hnyouv camv, mingh hnamv yietc dauh, meih lauh meih lauh, yietc dauh gauh daaih lorz. Sieqv dorn nzueic, yiem haaix dauh, yie caux haaix dauh, maaih nqox miev fai? yaac oix hnamv, duqv zoux hnyouv camv, mingh hnamv jienv dauh, meih lauh meih lauh, yie dauh nqaang daaih lorqc.